Sekta ya bodaboda kurwase kaunti ya Kisii nigo bono bakandire buna obochori bwabarai hime ya kaunti ya Kisii tiboyo abwase bono bakureire onde bwensi ogutaria mangana yoborimo buna obochori mbore orro nigo harachi kwibokiriwe getambo keregetindi kerichiko Nonya nabo nigo baruro kubulia gukia sabagendi abechipipi kwene kebuna ngo balenda bale abatumiki bechipara na wetanga kurwa ase obogendia batindete Mulikito weekly forenge na ikera na sinseme chona bayo gotwaliganiria orobotiro kubwatia Aiba bodaboda kurwase kaunti ya Kisii nigo besokire kuikira chinkwana echo chirase mitandao buna bochori bwabarai mbare wime kaunti yo as sub county chonsin wechipipi na ndo deputy president we county yetu ya Kisii mangana na ari twaro rira kunya gwetana na ase mitandao ntatembe very clear gotebanga intuna Kisii County Bodaboda Riders and Owners Association tobugata barundi bonsi pia se data yetu aba bakunya gwetana na gotebe mitandao ngobochori mbokare tare saba ente kinto ke manyeti na nda ina magaiti ase mokonyora ba chori baripoti ase police station yende yonsi irange naye wakoragwa no mokonyi bomunyakero gobo nigo batebire buna bochoro buchiboyo goika omwaka bochirwe na 25 bere magayo bochori bonene tokorekana gekogera Kisii County we are organized etoganyete chikura 2027 na ande na litokabwata chikura after general election goseba no gaki Kisii County Bodaboda Riders and Owners Association ntobwati bochori ngakie igo tobwata bochori 2027 after general election aba muraba bagonya gwonjoka na ase mitandao na abantu twaruzi oboraikare batakire kukanya bakekero chinga kicyobo chori chigocha goika nigo baruro gokurera gochia sonde bwensi oratoga gakoraria chinkwa nechio choborimo igoro yobochori ase sekta ya bodaboda kuna nigo ariru getambokero keri chiko bache bakiruchikura enga kikererabe ase bono twarure order andonsi ase bagotoka bago advertise ndo eko election bakobwatu basoerwe ase koti nyo zigotoka giga Kenya imbake ngaki election yera tangazo Kisii County Bodaboda Riders and Owners Association nendo get registered under Kenyan Constitution ajateyo abantu baganya koimuka bagwakanya mangana na gari kinga gitaraba ndobegete mikakati emeronge igoro ya machori yaito unagokorekana koru national to the state level igoro tabase ng'ino ndenganto batengane ya onye kero kende omonto iyo gosaba ntabu ni babote kundi kiao bagutumika kero kende na bara siasa we are not part of it so igoro tagete gotebya abantu baitu bakurundi pikipiki Kisii County within Kisii County togoteba baba batoeru ingaki ingo ikere omwako yo mautigarite kuchibosia after election ya general anana ke nigo basabira bana bodaboda kugenda chipikipiki ngora nabo igo koruisie bintu biria bigwa kamariogi eriko barenda abatomeki bande bechipara vijana wetu tumejaribu sana kuongelea wasitumie pombe wakiendesha pikipiki. Kitu ya pili, vijana wetu mwenye anaendesha pikipiki ahakikishe asidhurumu mtoto msichana mwenye anaenda shule. Kitu ya tatu, tumesema kuna ile exhaust mapikipiki yenye iko na exhaust yake, mtu anaenda analeta exhaust nyingine kubwa yenye inapiga kelele hata kwa mashule, hata kwa hospitali. Hiyo vitu tumesema sitapatilishwa ama sitolewe. Na kuna ile mataa yenye imeguja yenye inawaka hata uone inawaka kwenda wapi, hata inasababisha watu wetu wanaendelea kuwawa. Nimeambia machairman siwaingie kwa ma stages, waongelesha wenye wako na hiyo mataa wabadilishe ama watoe waweke ile mataa yenye inatakikana. Hiyo ndio mambo tumeongelelea. Na la mwisho tumesema kila sub county waende wajaribu sana ile, kuna mpango yenye tumeweka kila muendeshaji pikipiki aende driving school apate driving license ili achue igoro ya mangana aso busafiri weito togenda kubeke mikakati gento giato chandire mono ne chipigibigi yeto gotabekwa mabati akonyora omonto akonyorera ajari gosendi osiri tabwatiri ibati twatware mechando yokumanyanga monto kioyo so etoko emphasize aba murabaito bakorundi chipigibigi through stage chairs amabati abekwe for easy identification. Bono nigo yategera saba na bodaboda bonsi konguseramo elio kwena kebuna obasombe ngo ikira na bole asenchire ndonge ngo reporter en Soko TV kurwe county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge.